Wek cak lor wedhie, në ye kööl ke pɛɛi nïn 30, pɛɛi 5, run 2020. Ke wɔ ŋot wɔ la tueŋ, në yïk tueŋ de thuɔŋ Jäŋ. Kë buk looi kënë në ye köölë, aa nïn tɔ̈ në wikic. Nïn tɔ̈ në wikic kek abuk ke juiir yïk nïn kedï. So kë cït kënë ke bï wɔ luui thïn në ye köölë. The days of the week, nïn tɔ̈ në wikic. Kööl tueŋden, Sunday në thoŋ English. Na cï la thoŋdan Jiëŋ, ke yen ayï cɔl kööl de tök. Monday, kööl de rou. Tuesday, kööl de diäk. Wednesday, kööl de ŋuan. Thursday, kööl de dhïc. Friday, kööl de dhetem. Saturday, kööl de dhorou. Yen ë dhaman na piŋ en ka yï raan lueel nɔŋ kë cɔl yom laat, yom sibit, yom talata. Kek kedhie aya Arabi. Ë thoŋ Arab kënë. Thoŋda, yen kek yen ë lueel ke kööl de tök, kööl de rou, kööl de diäk. Agut cï ba lɔ në kööl de dhorou. Yen ayïn ya. So, piööcda në köölë acie kec ë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. So, yen na nɔŋ cï rɔt ŋɛk wööc, ka kë cï rɔt tïŋ, kɔɔr ba appreciation, kɔɔr ba gam, lɛcdu ba gam, kïn lë ba yen yök tɛ̈ɛ̈n on my Facebook, ke Asa Jajuk, or Thon Acero. So, lë ba yök ya. Ku my number din WhatsApp ka ca tääu tënë. So, kɔɔr bï na lui contact, ka lë ba looi ya. So, wek cak leec, wek jäl naŋ wïn piɛth ahead of you.